Graddedigion Celf y Dylunio mewn trafodaeth gyda Gwenllian Beynon am arddangosfa Lle Celf, Eisteddfod AmGen 2021. Helo, fi yw Gwenllian Beynon a fi'n darlithydd Celf yng Ngholeg Celf Abertawe, Prifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Heddi rwy gyda criw o bobl ifanc, artistiaid ifanc sy'n newydd graddio o Colegau Celf yng Nghymru. Ni yma i siarad amdano arddangosfa rithwir y Lle Celf 2021. Yn gyntaf, mae Owain Sbarnon. Mae Owain wedi graddio o Celf Gain yng Ngholeg Celf Abertawe, Prifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Yn ail, mae Fion Richardson. Mae hi hefyd wedi graddio o Coleg Celf Abertawe, ond gyda gradd mewn patrwm arwyneb. Yn ogystal, buodd Fion yn gwneud cwrs sylfaen yng Ngholeg Sir Gar. A'r trydydd artist ifanc sydd gyda ni heddi yw Alice Joslin. Mae Alice wedi graddio o Ysgol Gelf Dylunio Caerdydd, sef Prifysgol Metropolitan Caerdydd. Mae wedi graddio fel artist gwneithur dylunio 3D. Cyn i Alice astudio ei radd, naeth astudio cwrs sylfaen yn Mangor, sef Coleg Menai ym Mangor. Mae'r 3 artist ifanc hyn wedi graddio yn ystod cyfnod anodd iawn, sef y pandemig Covid. A'r 3 ohonyn nhw wedi llwyddo efo gradd dosbarth cyntaf. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i'r 3 ohonoch chi. Yn y sgwrs yma heddi, bydd yn artistiaid ifanc yn dethol rhai o'r weithiau sydd yn sefyll mas iddyn nhw. Yn amlwg, does dim amser i trafod gweithiau gan pob un o'r artistiaid yn y Lle Celf eleni. Felly ewch i'r dolenni yn yr Eisteddfod AmGen, mwynhewch yr arddangosfa. Felly, croeso i'r sgwrs, ni yma i siarad amdano'r Lle Celf. Gan amla mewn blwyddyn arferol, mae myfyrwyr a pobl ifanc yn gweithio fel tywyswyr yn y Lle Celf, ond wrth gwrs yn ystod y pandemig, mae'r arddangosfa Lle Celf wedi symud AR-LEIN, ac felly nid oes tywyswyr ar gael yn yr arddangosfa. Felly dyma ni yn cael sgwrs am y Lle Celf ac yn rhoi argraff am yr arddangosfa. Gobeithio bod chi y cyhoedd wedi edrych ar y Lle Celf ar y ddolenni sydd ar gael, ond os na, ewch i weld yr arddangosfa ar ôl y sgwrs yma. Felly yn gyntaf, so croeso i chi 3 i'r sgwrs dy fi heddi. Yn gyntaf, beth am roi argraff am y Lle Celf? Beth o'ch chi'n meddwl am y Lle Celf? Alice, na i ddechrau gyda ti. Dwi'n meddwl bod o'n lyflu go iawn. Mae o'n arddangosfa ddiddorol a amrywiol. O'n i rili hoff o'r gweld pobl sy'n peintio a sy'n creu pethau, gwneithwr dwi'n neu cerfluniau go iawn. A mae yna pobl sy'n neu gemwaith, mae yna textilia, mae yna lot o amrywiaeth a o'n i jyst yn hoffi yna go iawn. Gret, beth amdano ti, Fion? Yr un peth really neis. Arddangosfa amrywiol eto gyda stwff Rhiannon gwyn, gyda gemwaith a'r textilia, achos fi o cefndir textilia, fi'n joio gwelli o gyms. Really good, fi'n meddwl. Gret, Owain, oedd ti argraff? Yr un peth eto, wedi mwynhau yn fawr iawn, sgwr bob darn o waith celf. Oedd gweithiau pobl fel Caroline Jones a Sian Balo, ni'n hoff iawn ohonyn nhw. Oedd pleser dysgu ar ei gwaith nhw. Yn amlwg yn y sgwrs yma, does dim amser gyda ni, neu lle gyda ni i trafod pob artist yn yr arddangosfa. Felly yn gyntaf, beth am i ni jyst canolbwyntio yn yr un sefyll mas i chi a rhoi ryw argraff o'r gweithiau hynny, ac falle newn ni trafod gyda'n gilydd am y gweithiau hynny. So, Owain, ti eisiau dechrau? Wel, dechreuaid Caroline Jones o'n i'n hoff iawn o'r ffordd oedd yr artist yn defnyddio dulliau yn hytrach na ffeintio i greu i delweddau hi, sef typograffeg a ffabric. Maen nhw'n lliwiau naturiol. O'n i'n meddwl nhw'n rhoi elfen cyfoes a thechnolegol i'r gweithiau. Pan weles i nhw'n reiddiol, o'n i'n meddwl taw peintiadau neu blintiadau nhw, felly ges i sioc enfawr wrth weld nhw. A wedyn oedd y lliwiau wedyn ar un o'r darnau, sef y darn gyda'r geirfa,
oedd y lliwiau yn fy atgoffa i o faner Cymru a'r ddraig goch, a'r wedyn oedd o'n i'n disgwyl ar ffordd oedd y llythrennau wedi cael ei arlunio a ni'n hoff iawn o'r effaith o hwnna. A oedd yna elfennau o dirlen yn ei gwaith i, a oedd hynny'n hyfryd iawn o'n i'n meddwl. Felly roi bach o cyd-destun hefyd, mae'n dod o Gwlad Pwyl yn dyw i, ac mae'r gwaith amdano y cyfyniad o hi'n dod o Gwlad Pwyl ac hefyd yn byw nawr ac yn gweithio yng Nghymru. So felly mae'r ffaith bod ti'n gweld y ddraig goch yn y gwaith yn sicr yn ddiddorol, ond hefyd mae lliw y faner o Wlad Pwyl fi'n credu yn debyg iawn i lliwiau faner y ddraig goch, yn dyfe. So na beth yw Carolina Jones. Oes rhywun arall a barn amdano gwaith Carolina fyna? Dwi wedi mwynhau gwaith hi hefyd, ac o'n i'n hoffi'r y gymysgiad o'r diwylliant gwahanol a'r teimlad o perthyn i wlad sydd ddim yn famwlad i chi. Ac o'n i'n meddwl bod hynna, jyst mae'n rhywbeth arbennig am hynna. Ac o'n i'n meddwl, fel chi Owain, yn hoffi'r llythrennau, ond jyst ffordd gwahanol o neu creu celf. Ac gwaith yn gret. O'n i'n cael yr argraff yn yr arddangosfa hefyd, bod na lot o hunaniaeth yn dod trwyddo rywsyd yn y gweithiau. Fel ta fe'n cael ei sôn yn nifer fawr o'r gweithiau amdano'r hunaniaeth na. Wrach fel them. Dda hefyd, y ffaith bod pobl ddim yn dod o'ma, fel oedd rwy'n yn dod o Lloegr, rwy'n arall yn dod o Belfast, rwy'n arall yn dod o rwle arall, a rwy'n arall yn dod o Gwlad Pwyl, a oedd hwnna fel yn thema hefyd yn yr arddangosfa. Oedd, a hefyd teimlad fel, eitha dwfn o just perthyn i Gwlad Cymru, ac o'n i'n hoffi, dwi'n hoffi am hynna. Dwi'n meddwl bod o'n, mae'n arbennig. Beth amdano ti, Fion? Oedd ti rhywbeth amdano gwaith Carolina? Wel, mae'r dou gweithiau gyntaf, maen nhw'n edrych fel bod nhw bron fel tie-dye, so fi'n gweld rhain fel wedi trosglwyddo'r ffabric, fel unrhyw fath o defnydd, so fi'n rili licio nhw, actually. A mae'r lliwiau hefyd yn gret. Ma'n o, Rwy'n i aros gyda ti, Fion. Rwy'n i ti eisiau sôn am yn yr arddangosfa? Rwy'n aros sy'n aros mas i ti? Wel, dy fi, mae Llio James yn aros mas i fi, achos mae waith hi yn rili traddodiadol, a fi'n joio'r streipiau lliwiau mae'n defnyddio. Fi'n credu bod defnydd cadarn o heina a lliwiau dy hi. Fel, prif fi'n edrych yn y gwaith hi, mae'n eitha gartrefol, achos mae'r brethyn neu'r carthen yn beth rili traddodiadol i Cymru. Fi'n gweld bod ei waith hi yn addas am y cartref, so fi'n rili gweld ei stwff hi mewn interiors, ond hefyd gallu gweld gwaith hi ddasu ar gyfer clystogau neu llenni, neu falle'r soffas. So mae fe'n real fel statement pieces mewn ffordd, a maen nhw'n rili aros mas, fi'n meddwl. A maen nhw'n cymryd i le yn yr arddangosfa hefyd, yn dyn nhw yn y arddangosfa fyna, fel ynys bron yn canol arall sydd yn hyfryd hefyd. Mae'n hyfryd fi'n credu bod gwaith textiliau a gwaith crefft yn cymryd y lle canolog yn yr arddangosfa eleni, a falle bod hwnna ddim arfer digwydd yn y lle celf, falle, fi ddim yn gwybod. O'n i'n teimlo bod hynna'n neis iawn byd, fel rhywun sy'n neud gwaith celf, crefft. Ac o'n i hefyd efo gwaith Llio, o'n i'n teimlo fod o'n, wel, mae Covid a bob dim, ond mae o'n druan bod ni ddim yn gallu bod yna i weld o go iawn. Fi bron i teimlo'r defnydd, a mae gwaith jyst yn edrych mor cyffyrddol. Mor neis i. A mae'n bron yn anodd i ddangos gwaith cyfforol heb bresenoldeb yn go iawn. Ond na, oedd o'n effeithiol iawn y ffordd oedd nhw'n dod ar y wefan. Oes rhywbeth y ti ychwanegu, Owain? Wel, o'n i'n disgwyl rhyfedd iawn ar Google gyda fach, ynglyn â'i gwaith i, ond o'n i'n sylwi hefyd ynglyn â'r gwahanol posibiliadau mae wedi wneud o ran dangos i gwaith i,
o ran, o'n i'n gweld lluniau hon hi yn dala nhw, felly mae'n rhyw fath o elfen perfformiadol am hwnna. Wedyn o'n i'n gweld nhw wedi cael eu hongian ar y wal, a oedd hwnna'n gwneud e'n agored wedyn i allai fe fod yn rhyw fath o gerflun. A'n meddwl, fi'n hoff iawn o'r elfen yna. Oedd yn siŵr os ta'n bwriad yr artist, ond o'n hoff iawn o gweithio celf fel hwnna, pan mae'n pethau'n disgo falle sydd ddim yn fwriadol gan yr artist ei hunan. Ond na, wy'n cytuno yn llwyr a wy'n hoff iawn o'r gweithio yn fawr iawn. Ie. Oce, then Alice, beth amdano ti? Beth arall oedd yn aros mas i ti? Ie, mae'n anodd wan. Oedd Rhiannon yn sefyll allan iddo fi, ond mae gennau cysylltiad efo Rhiannon, oedd hi yn Prifysgol Caerdydd hefyd, a mae'n dod o Gogledd, a dwi'n dod o'r Gog. Lle dwi'n teimlo efo'r llechi mae'n defnyddio, a dwi'n neud gwaith yn cerameg hefyd, lle mae hi yn sefyll allan. Ond mae'r teimlad yn gwaith hi o gysylltiad i'r tir a'r amgylchedd, a fel cysylltiad i adra, i'r famwlad, a dwi'n teimlo hynna mor ddifn yn gwaith hi. A mae'r gwaith mor gorfforol. Dwi'n teimlo hefo'r llechi, mae o mor, well, we just yn lyfio fo. Lle mae gwaith hi'n lyflu, ond o'n i eisiau siarad dipyn bach am Catrin Evans, sy'n neud y gemwau. Ac o'n i'n hoff iawn o'r teimlad o rhoi werth i rhywbeth rhad-ish, cymhariadol yn rhad, fel hearn, ac o'n i'n hoff iawn o'r gweithio a'r teimlad yna, o rhoi werth i rhywbeth, wel, rhywbeth sydd ddim yn werth fawr, wel, mae o, ond, o'n i'n hoffi'r sentiment yna. Ond mae hi'n gweud na, ni datganiad yn dwi bod hi'n rhywbeth sydd ar gael a sydd ddim yn gostus rhywun peth o'r metalau eraill felly. Fel air neu, A bod hi'n defnyddio rhywbeth sydd mwy, mae hi'n lico gweithio gyda troi rhywbeth sydd ddim yn brydferth mewn i rhywbeth brydferth yn dwi, a mae'n llwyddo. A rhywbeth werthfawr a... Oes argraff arall gyda un o'ch chi amdano rhywbeth arall, hoffech chi weid cyn bod ni'n mynd symud ymlaen i edrych arno'ch hoff darnau chi? Na? Oce. So mae'r arddangosfa yn ddiddorol iawn fel chi wedi gweud. So, beth sydd yn sefyll mas i chi fel un o'ch hoff darnau chi? Falle bod chi wedi gweud yn barod, ond oes na rhywbeth sy'n wir yn aros mas i chi fel un o'ch hoff darnau? So pwy na i ddechrau gyda Ffion? Siwr o fod gwellio eto, achos, fi jyst yn licio fel y ffordd mae wedi creu rhywbeth modern allan o rhywbeth hen, os mae'n gwneud sens. A fi'n credu bod lot o bobl wedi gwneud hwnna trwy gydol yr arddangosfa, really. Fi'n cytuno gyda ti, achos fi'n edrych ar y gweithiau yna a gweld elfennau o gwaniaeth mathau o garthenni yn y gweithiau, a'r lliw coch yn llwyddo'r patrwm, ac y coch. A fer bod i ddim yn gweud o dyma carthen Cymraeg, mae yn hefyd am rhywbeth fel ti'n gweud eitha cyfoes amdano'r gwaith hefyd yn dys e. Owain, beth amdano ti? Wy'n meddwl taw gwaith Sian Balo falle yw fy ffefryn. Mae'n rhaid fi ddim yn anodd iawn achos wy'n hoff iawn o'r amrywiaeth o'n i'n licio gwaith AR-LEIN Jones ond hefyd Roger Lache, ond o'n i'n meddwl rhywbeth yn un o gwaith Sian Balo, o'n i'n meddwl oedd e'n hyfryd iawn. Yn ymwedig y gweithiau mawr a'r chargol, o'n i'n meddwl nhw'n hyfryd. Oedd fel, wel, achos doedd dim ond y tirlun oedd yn y gwaith, doedd dim pobl, doedd dim tai neu pentrefi neu unrhyw beth fel hwnna. O'n i'n meddwl oedd e'n, wel, yn addas iawn ar gyfer y cyfyngiadau ac yn y blaen, ond wrth gael y lle yn dawel oedd yn y gwaith, oedd e'n rhoi'r, wel, oedd yr argraff, o'ch chi gallu clywed y gwair a'r dail yn chwythu yn y gwynt, a ni'n hoff iawn o hwnna, felly
bys ni'n dweud taw gwaith Sian Balo. Bydde ti'n meddwl bydde ti'n cael yr argraff na bys ti mewn arddangosfa go iawn, achos mae'r lle Celf yn tueddu fod yn rili fusi, yn dyw efo lot o sŵn a lot o fwrlwm. Bydde ti'n meddwl bydde hwnna'n dod trwyddo i ti mewn lle brysur? Wel, dwi ddim wedi meddwl amdano fe fel hwnna, achos mae gweld gwaith yn y cnawd yn brofiad hollol wahanol. Wedai hwn yn gyfle, mes i frystel ddo i'r AR-LEIN i weld gwaith Ffranc Bowlen, a gweld ei waith yn y cnawd yn hollol wahanol, y gwead ac yn y blaen. Ond o'ch chi bron gallu, wel, wrth weld y gwaith yn y cnawd, o'ch chi wir gallu sylweddoli faint o ymdrech sydd wedi mynd mewn i'r gwaith. Ond mae'n ei fi feddwl am waith Sian Balo wedyn. Os o'n i'n gweld gwaith hi yn y cnawd, bys ni'n siŵr o fod yn cael yr un effaith a beth fi wedi cael wrth ddysgol arno fe'n rithwir. Mae'n anodd tybio hynny yn dweud, ti'n meddwl beth bydde fe fel. Ond fi'n siŵr, fi'n gwybod pan i fi'n mynd i arddangosfa, fi yn gallu ymdoddi mewn gwaith a gweld gwaith, bod lot o fwrlwm rownd felly. Mae'n rhywbeth i ti yn gallu neud os i ti'n teimlo fel yna amdano rhywbeth, neu os yw'r gwaith yn siarad y ti fel yna, okay. Ac i orffen den gyda ti, Alice, beth amdano ti sy'n aros mas? Mae'n lot yn efo. O'n i am ddeud un o darnau coch lle o James, ond dwi'n meddwl wan, a dwi'n meddwl am gwaith Kate Haywood, a da ni'n di siarad amdano hi, ond mae gen hi un melyn a patrymog, a mae o'n lyflu. A dwi'n siŵr faint yn siarad wan am gweld pethau go iawn yn y cnawd yn gorfforol. Dwi'n siŵr faint o fawr ydi o. Dwi'n gweld ar sgrin, hynna fawr, a wrach bod o'n huge, dwi'n siŵr. Ne, mae o'n tiny, a da ni'n siŵr, ond dwi jyst yn meddwl mae'r patryma yn gwaith hi'n, mae'n lyflu. Dwi'n di edrych i mewn go iawn i fel y stori tu'n ôl iddo fo, ond mae'r gwaith, yr un melyn gan Kate Haywood ydi. Yn lyflu. Ond mae wedi bod yn wych siarad gyda chi heddi, ac yn anffodus, os yw'n amser dyn ni siarad amdano'r holl weithiau yn y Lle Celf, ond mae yna fel voice over yn y Lle Celf, so felly mae pawb yn gallu cael argraff o'r gwaith trwy gwrando ac edrych a cael y gwybodaeth trwy darllen hefyd. A mae wedi bod yn bleser mawr siarad eich trio chi heddi, a jyst cael eich argraff chi a cael argraff cryf hefyd o'r gweithiau hyn, ac argraff gwybodus am hwnna yn wych. A llongyfarchiadau i gyd o'ch chi ar eich graddau dosbarth cyntaf ac yn llwyddo a pob lwc i chi yn y dyfodol. Fi'n siŵr bod dyfodol disglair y trio o'ch chi, a neis iawn cael sgwrs â chi heddi. Diolch yn fawr iawn. Noddwyd y sgwrs hon gan Goleg Celf Abertawe mewn cydweithrediad ar Eisteddfod Genedlaethol 2021. Diolch i Ysgol Gelf Caerdydd ac Ysgol Gelf Caerfyrddin am eu cefnogaeth. Diolch yn fawr iawn i Alice, Fion ac Owain am eu sgwrsio gyda fi heddi.